Loi le gol ka insung mite ho, tunin thusim khat ana sei kit u hitin. Thusim pat masang uvin masapen a kahin sei nom chu ahile, loi le gol ka insung mite ho, nabonchauvin like, share, subscribe nahin bolpeh uvin ti jong chu masapen na anga kahin tah, kahung tao nomna pen ahin. I thusim sei diu ahile, nungah khat le gollhang khat hi hinkho kingaitah in ana mang lhonin, hiche numeinu chu ahung thi a lhagao hinkho thusim in sei diu ahin. Lunglut tah in achaina gei in ngaipeh diuvin nabonchauvin kahin tem uve. Imacha dang seisao louvin thusim chu ana panpai tau hitin. Nungah khat le gollhang khat hi kingailut tah in hinkho ana mang lhonin, amani kingailut dan chu Khuptin le Ngambom ana bang lhon jeng ahin. Pasalpa min ahile Hegou ahin, numeinu min ahile Chongboi ahin. Amani kingailut dan chu asei ji bihel in kingailu lhonin ahin. Pasalpa hi phaitol a cheng ahin, numeinu hi thinglhang a cheng. Phat seh le gakimuto thei lhon lou, agamlhat jeh a chu. Gamlhat jeh a chu kum khat le kimuto nom lheh lhon jongle thum vei kal kimuto thei ji lhon lou. Pasalpa chu mi hausa ahin, ahivangin Chongboi chu ama chun angailu lheh jengin, anu apa banchetna alungset ahi ti jong chu kahin seidoh nom ahi. Numeinu akho hi thinglhang mi tam chen lou ahin. Nikhat hi Thangboi toh Chongboi chu kimuto dingin akitem lhon tan. Gamlhat jeh in gari lam alhun lou jeh in Thangboi chun akho kim lah uva chun angah in, Chongboi chu hung suh ding ahin. Angah angah in Chongboi jong ahung kipan tan ahile, lampi in gollhang mi phalou phabep khat in ana ting uvin, ada adoi in ana suse tauvin. Chongboi jong chu jahcha behseh in in langa akile in, Thangboi in phone ahin bol tan, ibola kitepna banga hung lou hela hinkho naman hitam tile, Chongboi in jahcha behseh in athilto ho chu seidoh ngam louvin, kahung nom lou ahi. Ibola nang toh kakimuto dem, ken dongma chom kanei tai atin. Adongmapa Thangboi hetlou dinga chun ajat jat asei khomin, Thangboi jong lhaset tah in a in lang akile tai. Chongboi jong in a lupna chungin akigel, akigel gel tan ahile, hitabanga leiset a jum le ja kathoh sangin kei jong ipi kabol dem, chonse la kahitan, ipi kabol ta dem, atin. Kot akikil khumin, ama lhaset val jeh in, ama le ama ana kithat tan ahi, ana kikhai lih tai. Chea suse ho chu akho kom gollhang chapang ho ahin. Chongboi hung thi jou hapta ni jouvin, asuse ho lah a lendom pen pa chu jana a imutna ahin hung lhem pan tan ahi. Jan pung 7 apat pung 3 chan imu thei lou hela alhan. Ajing nilhah a jong chimama a chun jan pung 3 apat jingkah pung 8 gei alhemin, lhani sung tichun alhem lhemin ahile, khatpa jong athisan alhom behseh in ama jong ahinkho ana mol lep tai. Asuse chu mi gup ahin, ama abol bol banga chun abonchauvin abol uvin, mi gup sese jong chu abonchauvin ahinkho ana mol lep uvin ahi. Hiche thusima kona het ding chu, loi le gol ka insung mite ho, numei hi adasa behseh na suhset kiti jong hi Satan thilbol theina ahin. Hiche hi eihon jong ijui lou diuvin masapen in kahin teme. Hichea amaho thi jouva chun akhosung u thinglhang sung chu jan seh le kah le amau ogin in, akhosung u chu avel le avel le jiuvin, koimacha imu thei louvin, hinkho genthei tah in ahin mang uvin, kum khat jou ahung che avang, amaho kah ogin chu ahung thim in, nomtah in hinkho ahin mang thei uvin ahi. Loi le golte ho, thusim chomcha isei nauva hi nangainom uleh, lungset tah in share neina bolpeh uvin.